ligod ang tanan. So, according to Isaiah 55, verses 6 to 7, seek ye the Lord while he may be found. Call ye upon him while he is near. Let the wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts, and let him return unto the Lord, and he will have mercy upon him, and to our God, for he will abundantly pardon. So mga brothers and sisters, seek ye the Lord while he may be found. Ang katinod ay Lord, katinod ay mga igsoon, ang Ginoo, naaragid niya always. He is always there. Wala ta niya bibiyaan, labaw na sa mga anak, sa brothers and sisters na to dili. No? Ang question lang is, are we willing to be near Him? Are we willing to be with Him, to be with His footsteps? So, question that one mga isuon, no, while we nag-aabot na karon. Next is, let the wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts, and let him return unto the Lord. This part, dahok ay siya sa kinabuhi, no? Dili lang ta nag-say of sorry brothers and sisters, sorry Lord, nag-ask like forgiveness, but ang naadya is how we change our direction, how we let go our pride, how we biyaan ang mga mali na butang, ang atong mga kaguol, ang kasuko, no, how we let go. It is not looking or it is not knowing what is wrong, but we see it is about choosing to surrender all those things sa kamot sa Ginoo and have faith sa iyang kamot. And the last thing is, and He will have mercy upon him. The Lord, dili lang siya nag-forgive yesterday, dili lang siya nag-forgive today and tomorrow, but He forgive unendlessly. Walay limit na niyang forgive. Ang iyang pagka-mercy, merciful, gracious, and is for everlasting. So karon mga igsuon, let us seek now. Let us be quiet, be silent, talk to Him, ask forgiveness, ask for a heart that repent and confess to our Lord.
and mercy. So, merciful and compassionate sa mga weaknesses. Bless us many times, Lord, giving us favor we don't deserve. Yet, nung Diyos, na-acknowledge na mo, despite sa mga goodness and faithfulness, still keep on breathing the Holy Spirit because of our sins. This time, Lord God, we come here in confession, not in incident from the Lord. Confess to you everything, mga sala, pinabalik-balik, mga sala, Lord, na we try to hide. Hindi na may makalo. Inipamasa ang mga Lord. Forgive us. Bless us, Lord God, from all unrighteousness, ang galak ng pride, mercy, Lord God, sa tuloy ni Lord God to listen sa mga warnings before it's too late. And help us to turn back to you before we face the consequences of our disobedience. Thank you, Lord God, in unending forgiveness, love, and additionally, Lord God, despite some of our shortcomings. And as we come to worship, Lord, help us to give our best. We know, Lord God, that we deserve more than the songs we sing. For you, Lord God, you are worthy and praise. Gawa ang pagsima today. Sustain us throughout the service, prepare our hearts. We continue, Lord God. In Jesus' name, our Lord God and Savior. We in our life, no? We tend to say, joyful lang, nalipay ka, but 9 times pag na yung mga problema, wala ang kalipay, no? But, you see, ang tinuod nga kalipay through joy is gikan sa Ginoo ug naa lang kaniya. So, mga igsoon, ang mga lugang tanan, as we sing, Manik Mara.
let us be reminded mga brothers and sisters na in times of na yung mga struggles, suffering, let us be reminded ang Ginoo na nandidiya always and He is always faithful sa iyang mga anak. So my son, brothers and sisters, let us come together and let us sing Great is Thy Faithfulness, ang dakilang katapatan.
O Diyos, tinuod gayud dalay kung ikaw, labaw ikaw sa tanan, ikaw o Diyos, kaku, walay makatubong kanimo, busa Ginoo angay gid ikaw namong pasidunggan, angay ikaw namong pagadaygon, walay lain o Diyos nga mudawat sa among mga pagdaig, walay lain o Diyos nga angay mudawat sa among mga pagpasalamat, kundi ikaw lamang gayud. Salamat Ginoo sa kadako sa imuhang grasya, sa kadako sa imuhang gugma, sa kadako o Diyos sa imuhang kaluoy, na imong ipadangat kanhi kanamo o Diyos, Diyos sa kamatuoran nga kami dili tapos niini, apan sa ihapon imo kani o Diyos ipaabot, imong gipadayag kanhi kanamo pinaagi sa imuhang bugtong anak na si Kristo Jesus. Mo'y nagluwas ka namo. Salamat Ginoo nga wala lang na human sa kaluwasan hangtod karon ikaw nagpabilin nga matilud-anon, luyo o Diyos sa mga problema, sa mga pagsulay, sa mga paguyog sa kinabuhi. Wala kayo o Diyos na undang ang imong kamaayo kanamo. Luyo Ginoo sa mga panahon nga nidalikod man ang among mga mahal sa kinabuhi, ikaw Ginoo nagpabilin gyud nga nagaaga kanamo. Salamat niya na Ginoo. Luyo o Diyos sa kamatuoran, yung sahay dili namo mabati ang imuhang presensya. Apan salamat Ginoo kay nasayop kami nga sa kanunay anaagay lamang ikaw. Lord, padayon kami o Diyos nga magadugol, magpasalamat, magadangog nga kanimo. And I pray di sa pausab sa among panibahon karon kay ikaw may mapasilunggan ining tanan. Naot ang Ginoo nga katong among mga pag-awit na himo nga mahumot kay insenso sa imong atubangan, may pleasing and a sweet aroma nga nagkanimo o God. And I pray Lord nga bisan pausab sa among pagdawat, pagpaminaw sa imong mga pulong karon, ikaw mag-abli o Diyos sa among una-una, sa among iglumog, sa among salabutan, na among malawag ngayon sa pinasingkasi o sa tuntanay, ang mga kamatukuran, mga pagtulunan nga nagikan kanimo. And I pray bisan pausab sa among mga kaubanan sa missions, ikaw usab o Diyos magapamuhat sa ilahang panibahon karon. And I pray that every creature nga imong pagagamiton karon, mga himo namong masangyaw gayon, nga o Diyos sa imong mga kanakan ang kamatuoran, ang mga pulong nga nagikan kanimo, bisan pausab sa among mga kaubanan nga padulong pa dinhi. You guide them, O God, and I pray that all of us will be united sa pagdawat sa imong pulong. Dalaygon ka sa walay katapusan. We do all these things in Jesus' name I pray. Amen and amen. Dito na ako before na mo adto sa pagpamalandong sa pulong sa Diyos, adunay maghaladong mga pag-awit. Ako ihatagin ngayon. Magandang sa tanan. Ako si Jenny. Isa ko member dito sa Bethel Church. And kawalan ko parang akong amiga, si Belle. Magandang sa tanan. This song reminds us of God's grace. That we are forgiven and accepted not because of what we have done, but because of Jesus has done for us. It humbles us and gives us peace knowing that our life is secured in Him. Because of His grace, our response is not to strive for acceptance, but to live from acceptance. Honoring Him is our joyful response because in everything we have and everything is already a result of His amazing grace. The title of our song is Amazing Love. You
Praise the Lord for the message of that song. We've been forgiven because Christ was forsaken. Amen. We've been accepted because he was condemned. Okay. We are alive and well because Jesus died for our sins. Amen. Amen. Sige, padayon kita mag-ato kita sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, and we will be starting a new series sama sa kuang ingon kaninyo kaniadto. It will be one of my goal is to really cover the whole scripture sa iyahang division. Nakahisgot na ta sa Pentateuch, which is katong naghisgot ta about sa miracles in the Old Testament, and we've also covered the prophecy, no? Kung naghisgot ta o the seven churches, na-cover na nato ang Pauline Epistle as well when we talked about the book of Ephesians. And karon, mabalik ta sa Old Testament, we will be talking about kining sa tunga-tunga nga bahin, no? Ning mga tula, mga poems nga na-mention dinhi or kaning ginatawag nga poetry dinhi sa Old Testament. And karon nga Domingo magsugod kita sa Proverbs chapter 1. Proverbs chapter 1, if you have your Bibles with you. Proverbs chapter 1 verses 1 to 33. Again, Proverbs chapter 1 verses 1 to 33. Ginahangyo na ako ang tanan sa pagpanindog samtang atong pagbasahon ng pulong sa Dios. Kuy basa sa 1, kamo sa 2, so on and so forth. Then kitang tanan magdungan og basa sa 33. The Proverbs of Solomon, the son of David, king of Israel. To receive the instruction of wisdom, justice, and judgment and equity. A wise man will hear and will increase in learning, and a man of understanding shall attain unto wise counsels. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. For they shall be an ornament of grace unto thy head, and chains about thy neck. If they say, come with us, let us lay wait for the blood, let us lurk privily for the innocent without cause. We shall find all precious substance, we shall fill all our houses with spoil. My son, walk not thou in the way with them, refrain thy foot from their path.
Surely in vain the net is spread in the sight of any bird. So are the ways of everyone that is greedy of gain, which taketh away the life of the owners thereof. She cried in the chief place of concourse, in the openings of the gates. In the city she uttereth her words, saying, Turn you at my reproof. Behold, I will pour out my spirit unto you. I will make my known my words unto you. But you have set at naught all my counsel, and would none of my reproof. When your fear cometh as desolation, and your destruction cometh as whirlwind, when distress and anguish cometh upon you. For that they hated knowledge and did not choose the fear of the Lord. Therefore shall they eat of the fruit of their own way, and be filled with their own devices. Verse 33, kitang tanan. But whoso hearkened unto me shall dwell safely, and shall be quiet from fear of evil. Ang Diyos magapanalangin siyang pulong, magapanglingkod ang matag-usa. Proverbs is the book of wisdom. The book written by, we would say, the wisest man who ever lived, King Solomon. King Solomon, who was during his time, for 40 years of reign, there was peace. It was an unprecedented peace. 40 years walay ni atake sa Israel, 40 years walay gubat, 40 years walay ni attempt ug sulong sa ila. And that was unprecedented. Kaya nga naman, during the time of David, every once in a while na imo atake. During the time of King Saul, halos kada bulan na lang naa sila sa gubat. So pag abot dito kang King Solomon, nakalitan, peaceful, walay kaaway, walay gubat, walay gera. Naagihapoy mga kailangan i-control sa community, pero walay nasod nga nagasakop sa ilaha. And during the peak, in fact, si Solomon, nag-peak siya during sa iyahang early years. Diha ang iyahang peak sa iyahang early years. And during sa iyahang peak, nasulat kining Proverbs. This is the peak of his reign as a king. This is also the peak of his spiritual life. Mao ni ang pinaka-Diyos nun nga bahin sa kinabuhi ni Haring Solomon. Katong Ecclesiastes, nahitabo na to after sa iyahang downfall. Pero kani, before pa ni. This was during the time nga grabe kasuod si King Solomon sa Dios. And isa sa iyahang mga gisulat, there's a reason as well, isgutan nato niya. Pero ang pinakaunod sa Proverbs is about wisdom. Wisdom. Before we try to understand what wisdom is, of course, na ay tulo din kabutang, knowledge, understanding, and wisdom. Knowledge is simply the acquisition of truth, no? Ang kanang naa sa imo ang kamatuuran, the facts, the information, mo na siyang knowledge. And then understanding is kaning seeing the meaning, the implications, the patterns. No? Kung unsa tong truth nga imuhang nakuha sa knowledge, understanding is trying to process the patterns, the implications, and the meaning behind it. Kumbaga, understanding is the ability to discern, to interpret, and to connect the truth properly and correctly. In fact, during the times of First Kings, katong nangayo si Solomon sa Dios, katong niana ang Dios sa iya, sa may gusto nimo pangayoon Solomon. Ang gipangayo ni Solomon, dili riches, no, dili military strength, ug dili kun wisdom. Ba, naisgutan nato ni kaniadto. Although pirmi nato madungog it was wisdom, dili. Ang iyang gipangayo was Lev Shumea, which is actually a discerning heart, which
kani. Mas mag-fit siya sa understanding. He asked God to have an understanding. That way, ma-judge niya properly ang iyahang mga katawhan. And then, by the time nagipangayo ni Solomon ang understanding, na please ang Ginoo. So, unsay gihatag sa Dios, he was pleased. So, therefore, he gave Solomon that lev shomeya, the discerning heart. And of course, he was also given wisdom on top of that. You can actually read it in 1 Kings chapter 3, if I'm not mistaken. Itong basahon sa Makadyo. Sige, abi pa lang kayo pataka, mas pastor, eh. Ha? 1 Kings chapter 3, unsay verse 7. So good as a verse 7. And now, O Lord my God, thou hast made thy servant king instead of David my father, and I am but a little child. I know not how to go out or come in. He's talking about his limitations. And thy servant is in the midst of thy people, talking about sa iyang pagrule na, which thou hast chosen a great people that cannot be numbered nor counted for multitude. Daghan kayo ni Lord. Sa iyang pangayo sa verse 9, give therefore thy servant, unsa, an understanding heart to judge thy people, that I may discern between good and bad. For who is able to judge this thy so great a people? He asked for a discerning heart, an understanding heart. And then pag-abot dito sa unahan, unsa ingon sa Ginoo, verse 11, kay wala man niya gipangayo ang katong mga dautan nga mga butang, unsa ingon niya, because thou hast asked this thing and not asked thyself long life or riches or the life of your enemies, but you ask yourself understanding to discern judgment. Unsa gingon sa Ginoo, behold, I have done according to thy words. Lo, I have given thee a wise and understanding heart. Ang wisdom, pakapin. Pakapin sa iyahang gipangayo ng understanding. Of course, gihatag sa Dios ang understanding, ipakapinan siya og wisdom, and naapay lahi nga mga pakapin din ha, na ang riches and honor, and he shall be great. Kana, pakapinan na siya. Now, I would say sa beginning sa life ni Solomon, he was able to really utilize understanding of wisdom properly. In fact, it is through his wisdom, his understanding and wisdom nga na ma-remember niya itong pinakasikat nga case ni Solomon na ay duha ka inahan ni Paduol, ni anang isa ka inahan, kuha man ang anak, ni anang isa ka inahan na pod, kuha ng anak. Dan ana si Solomon, o sige, musugot mo, kuhag espada dito, ako aning tungaon, tag-isa mo, tunga mo. Ni anang isa ka inahan, sige, sugot ko, para tag-isa gyud mi, tunga mi. Ni anang isa ka inahan, mahal nga hari, ayaw na lang, ihatag na lang na sa iya. Then ana si Solomon, ikaw unang babae, wa kay klaro, dili ikaw tinuod nga inahan, mao niyang tinuod. Kaya tinuod nga inahan, dili mo sugot, mamatay ang iyahang anak para lang anak. That was through his understanding and wisdom. Diba? Now, kato, knowledge, acquisition of truth, understanding, seeing the meaning, implications, and patterns of the truth, and then wisdom, according to what the scripture tell us, it is the ability to apply the truth rightly in our lives. Okay? In fact, I would say this is a God-centered skill of living rightfully. Kung ang knowledge is just having that information, and then ang understanding is ang pagkutay-kutay na kumbaga, paghimay-himay sa information, wisdom is simply you being able to live that information, to live that understanding. No? Living that understanding in a God-glorifying manner. Okay? So, matong gipangayo ni Solomon, Lev Shumeya, and he was also given wisdom. Now, kaning book of Proverbs, dili ni siya ingon nga mga random lang nga mga sulat. No, Solomon did not write these things randomly, nga mura siya nag-journal lang, yun sa iyahang ganahan, then eventually gi-compile, dili. He wrote this one intentionally. Deuteronomy chapter 17, you will see there, one of the instructions sa Ginoo sa mga hari sa Israel is sila ang mahimong muuna sa pagtudlo, sa pagbasa, sa mga pulong. Therefore, isa sa mga tasks sa mga hari is to equip his people, no? To make sure nga ang growth sa spiritual life sa iyahang katawhan is magpadayon. Mao na isa sa mga
role or task sa king. Therefore, ang pagsulat ni Solomon sa Proverbs is to fulfill that role. This is for the sake of the spiritual growth of the entire Israel. Dili ni siya random, unlike what I mentioned. This was written during the peak of Solomon's spiritual life. Remember, ang Israel, they are covenant people. And ang ilahang king, of course, is the covenant king na ay responsibility sa Diyos. He was responsible for justice, teaching God's law, and leading the people spiritually. So kaning Proverbs is Solomon training his future leaders, training his sons, and training his nation. No? Very intentional ang pagsulat ni Solomon ani. This was before his greed, this was before his idolatry. This was during the time nga Solomon really loved God and Solomon was loved by the people. For other nations, ang ilahang pagsabot sa wisdom is, kuan lang, skill that you can use to develop for success. Now, wisdom is also kaning identical sa skill. But for Solomon, wisdom is more than just a skill. For Solomon, wisdom is living rightly under God's covenant. Mao nay premise ana na ay covenant, and then wisdom is living rightly under that covenant. Tulo ka butang ato ang tan-awon karon about wisdom, the source and scope, the struggle, and the stakes. Actually, upat, di isa lang nato ang permerong duha. Verse 7 of chapter 1 is the foundation of this entire book. Mao ni ang pundasyon, ang whole chapter sa Proverbs will rise or fall depende sa kung unsa ka tinuod ang verse 7. Unsa ingon sa verse 7, the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Now don't be confused, Pastor, abi ko bag kaning lahi ang knowledge and wisdom. Oftentimes ang knowledge of wisdom gina-interchange ang gamit ana, but of course, if we understand this one properly, he's talking about wisdom. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, but fools despise wisdom and instruction. Verse 7 tells us nga unsa, the fear of the Lord, fearing God, having reverence sa iya, that's true wisdom. No? It answers the question kumbaga how do we live rightly under God's covenant. Sama sa ingon nako ganina, wisdom is living rightly under God's covenant. So we need to ask ourselves kung saon man ako na paghimo. How do I live under God's covenant properly, rightly? Mao na ni. Mao ni ang tubag, to fear the Lord. Now when we hear the word fear, siguro sa to ang ginahuna-huna, this is a negative emotion. No? Or this is purely an emotion lang. But for the Israelites, fear is not merely an emotion. Fear is covenant loyalty. Fear is reverence. Fear is obedience. Dili siya fear nga kanang mahadlok ka sa kung unsay mga negative things nga pwede mahitabo aning. No. For the entire Israel, the way they understood fear sa kaninga context, it is covenant loyalty. For Solomon, wisdom is not just knowing God, but understanding His ways and living His ways. But then here's the problem. Ang mga anak ni Solomon, they're actually foolish. Especially si Jeroboam o si Rehoboam, they're foolish. So, many times, they would say, kanang wisdom, kanang mga instruction, kang papara na. Dili na ako kang papara na. And not just his sons, but even some of his soldiers, mga mga sundalo, kanang mga wisdom para na sa mga nasa templo. Now, dili lang iyang mga anak, dili lang iyang mga soldiers, but even the ordinary people. Mga mga ordinary people, kanang mga wisdom ni Solomon para na sa mga taga-palasyo. Kami din sa ubos, sa gawas, okay rami. Dili nami, wala mi nanginanglan anang wisdom nila. That's exactly the reason why Solomon wrote this. Nga naman, everybody needs wisdom. If God
is the source of wisdom. Ang pangutana para kang kinsaman ang scope sa wisdom. Who should pursue wisdom? Who should desire wisdom? Iharap po ng dimension dinhi. In verse 4, unsay giingon din ha, to give subtlety to the simple. That's the first person, the simple. Okay? The simple people. Now, we're not talking about stupid people, okay? Dili po ni katong mga tao nga mga walay giskwilahan. That's a different meaning dinhi. Simple people are those who are easily influenced. Okay? Padayon na nato na. Na ang mga simple people, and then ikaduha, kung sa gihisgotan dinhi, to the young man, the youth, and then ikatulo, a wise man, to the wise. So naay tulo ka tao dinhi nga angay mo pursue sa wisdom. The simple, the youth, and the wise. Now, the simple people, sama sa kuwang gingon ganina, dili nito mga tao nga mga dili edukado. No. Ang mga simple people nga gihisgutan dinhi, those who are easily influenced, they are part of the covenant of God na nga gihatag sa Israel. However, they cannot commit to that covenant. They are easily influenced sa mga pagan nga mga customs. Part na sila sa covenant, sa Mosaic covenant, part na sila sa Abrahamic covenant, pero hilig yun sila magpakuhit sa mga pagan nga mga buluhaton. They cannot commit, and they are easily influenced. Pirmi sila makadungog sa pagbasa ni Solomon, pirmi sila makadungog sa pulong, they are always there, pero na commitment issues. They cannot commit in obeying the covenant. Those are the simple people. Sila to mga naana sa Israel, pero kanunay na impluwensyahan, covenant people who can't commit. And then remember, i-picture out ninyo, dito sa Israel, pirmi na sila magtapok sa gawas sa gate. Kanang gawas sa gate, sagrado kay na siya nga dapit. Ano man, dinha mamugna ang mga balaod sa gate, kay dito po ang mga elders, dinha mamugna ang balaod, dinha ipatuman ang balaod, dinha usbon ang balaod, and then naapo dinha ang mga tao nga gusto makakaton, ug naapo dinha ang mga tao nga nagasangyaw ug nagatudlo sa mga gusto makakaton. So, outside the city, dito sa gate, dito nagtapok ang mga tao nga kanunay nagapursue og wisdom, ug mga tao nga nagayaga-yaga sa mga nagatudlo about wisdom. Now, in this scenario, kaning mga simple, they would always go sa katong mga naay mga public nga mga diskurso. Maminaw sila sa mga Diyosnon nga mga pulong, maminaw pud sila sa mga dili Diyosnon nga mga pulong. Maminaw sila, mulingkod sila, inig na ay magtudlo sa balaod. Maminaw pud sila sa kung naay magtudlo, bahin sa mga pagano nga mga gimbuhaton. They cannot commit. They cannot commit. They go to public squares, they listen to the law, but then they also listen to the sinners. Now, dili lang na sa mga Israelita. Naapod na sa tua. Naapod na sa mga Kristohanon. They are always present. Gapaminaw gwali sa Domingo. Ang problema, agdahon ni mo bar sa Sabado, makuyog rapod nimo. They're easily swayed by pressure, by culture. Abtik kay simbahan, pastor, gusto na kayo kung mag-ministry. Pagtapik sa migo, bay. Nay, kuhan din na sa galera. Pasara? Matina galera. May kuhan din na ba? Dako ng premium sabong dito. Ako yung grapo siya. Maminaw pulong sa Dios, maminaw pud stambag sa iyahang kalibutanon ng mga amigo. They cannot commit. Gusto nila, pastor ka nang, gusto na kayo kumukuha pastor ba ka nang happy kayo ko diri sa Bethel, pastor. Pero inig agdahon gani sa bisyo sa iyahang mga amigo, mga amiga, okay na pud. They cannot commit. They cannot commit. Dili lang ni sila to mga tao kaniadto to, naapod ni sila sa tuwa karon. Pikpikay mong katapad tingna. Dili ikaw to, dili ikaw to, dili ikaw to. Dili ikaw to. But then again, these people, they can't decide whether to follow God or not. Mukumit ba ko sa Dios o dili? Unsay pinakakailangan dinhi? Clarity and conviction. Klaruha. Unsa mang gyud, mutuman ka o dili.
Is there a conviction to really obey God and His commandments? Yung mga nang uban, kanang instructions, pastor, kanang wisdom, dili yun ni para na mo. Wala na si Solomon, this is for you. This is for you as well. You who are easily influenced, you who cannot decide, you who cannot commit, wisdom is for you. You need to pursue wisdom. And then the youth nga naa dinhi. Ang mga youth nga naa dinhi kang Solomon, it's naay gamayng difference sa mga youth sa tuwa karon. These are sons of covenant households. Okay, remember they are covenant people, so they are sons of covenant households who would actually sit at the teaching of their fathers. Ang ilahang mga mahan magtudlo, and then they would learn from their fathers. Or they would be students who would learn from the scribes. Na ay mga skriba dito, na ay mga magtutudlo sa pulong, they would learn from them. But then, kani mga youth, they are also very decisive. Very decisive. Muhimo ani, muhimo na pud ani, muhimo na pud ani, tanan na lang ambakan. Pero luyo sila ang pagka-decisive, they are also tempted with laziness and sexual immorality. Tungod kay naa sa peak ang youth sa kaning bugso ng damdamin. Therefore, they would do this, and they would do this, and they would do this, and then taud-taud, kapoy man, di lang sa ko. Isa ni sa mga gina-target ni Solomon, the youth who are tempted with laziness and sexual immorality, the youth who had foolish habits. Ang mga batanon nga wala pa gyud nakita ang long-term consequence sa sala. Ba? They would kaning naning feeling kaning easy-go-lucky or kaning YOLO or kaning fear of missing out, nga himuon ako ni, bata pa bitaw ko, o sunod na ko magtinarong, inigtigulang na ko. Wala tong idea, tong concept nga, basig og himuon ako ni, sala ni, and then na ay long-term consequence ani. Wala. For the youth, para ni ang wisdom sa inyo. Active in learning, but vulnerable. Wala pa'y proper nga shape sa principles, wala pa'y proper nga shape sa theology. Ana si Solomon, this is for the youth. Wisdom is for the youth. Now, ay katulong nga klase nga tao, the wise. Kinsa ni mga wise, these are the elders at the gate. Katong mga nagatudlo, nagabadlong, nagasangyaw, nagahimo sa balaod. Now, some of them would say, I do not need the wisdom of Solomon, kay wise na ko. I'm already an elder. Mga judge ni sila, mga officials, mga scriba, and even the craftsmen who are so good in their fields. They make legal decisions, they teach others, they preserve order and justice. Kung sa simbahan pa ni, mao na nito mga Kristohanon nga dugay na. The mature believers. They've been a member for several years. They're part of the ministry na anay influence. But then somehow, ana sila, di na ko gusto mutubo. Di na gusto mag-learn. Di na gusto nga madugangan ang ilahang kaalam. Pastor, okay na mi. Dito lang nga mag-focus, Pastor, sa mga bag-o kay kabalo na mi. Yawa eh. Si Solomon, unsayang ngano ganing gisulot niya ni? Ngano gisulat ni Solomon? For the simple, they would say, I don't want wisdom for now. I can't commit yet. Ana si Solomon, you need wisdom. For the youth, I don't want wisdom for now. I can get it when I'm old. Ana si Solomon, you need wisdom. For the wise, muana sila, I don't want wisdom. I already have it. Ana si Solomon, you need wisdom. You need wisdom. Ang mga simple, they would say, Pastor, kaning karon neutral lang sa ako. Di sa ako mo decide. Neutral lang sa ako. But then, there's no such thing as neutrality. Because if you will keep sa kanang pagiging neutral nimo, maminaw ka sa Dios, maminaw ka sa kalibutan, eventually, dito gyud ka mo follow sa kalibutan. So it's never neutral. It's never neutral. You need to live rightly, you need to be wise. Neutrality is never neutral. Eventually, you either become good or evil.
And then the youth who thinks life has no consequence. Pastor, I want to try this. Bata pa ko, i-enjoy sa na ko ni, dili na ako kailangan inyo ang guidance, kaya na ko ni, mag-explore sa ako, pastor. No, you need guidance. You need productivity and godly habits. You need wisdom in order for you to be shaped righteously and not be shaped by the culture. Duhara na. You will choose the influence of the culture or you will choose the influence of the scripture. Dili ini siya ingon nga, kaya, no. It's either culture or scripture. And then the wise, pastor, nakadungol na kuha na, kinaon na nako na, pastor, mas tigulang pa kunimo, I don't need to learn anymore. That's pride. That's pride. And pride will result in what? Stagnation. Mapundo ka. Why progress? Tungod kay you don't achieve, you don't desire for more wisdom, mahimong stagnant. And during your stagnation, you drift away from dependence on God. You who are mature, dili ka self-sufficient, you still need wisdom. The simple must decide, the young must be shaped, and then the wise must keep growing. Amen. Mo na to ang audience. But then we also have the struggle for wisdom's call. Verse 10 to 18, it's a very interesting picture nga gihatag din eh. Chapter 1, verse 10 to 18. Muna ta og basa sa verse, let's start with verse 10. My son, if sinners entice thee, consent thou not. If they if they say, come with us, let us lay wait for our blood, let us dirt privily for the innocent without cause, let us swallow them up alive as the grave, and the whole as those that go down in the pit. We shall find all precious substance, we shall fill our houses with spoil, cast in thy lot among us, let us all have one purse. My son, walk not thou in thy way with them, refrain thy foot from their path, for their feet run to evil, and make haste to shed blood. Naay kung ang wisdom nagatawag sa atoa, napoy lahi nga tingog nagatawag. If wisdom is calling us, evil is also calling us. Foolishness is also calling us. And verse 10 to 18 is a picture of evil trying to tempt us. Now, dito sa Israel, sama sa kuwang ingon ganina, walay war nga nagakahitabo. But then, of course, kailangan gihapon ang mga pulis, kumbaga, mga sundalo. Kaya nga naman, naapoy mga krimen nga nagakahitabo gihapon. Remember, disyerto ni sila, na ay mga valley, ang journey nila, kay dito sa dapit nga awaa, kabalo mo sa mga kahitabo usahay, na ay mga gang. Okay? Na ay mga gang during this time, and mag-recruit na sila og mga tao. Okay? O kani nga mga gang, ang ilahang ginahimo, dito na sila sa gilid-gilid sa kung asa muagi ganitong mga merchant, kay para inigagi sa ilahang camel o sa ilahang donkey, ambakan dayon nila na, kawatan dayon nila para mailaha tong mga gamit dito. Nabasa niyo ito, na ay precious substance, na ay mga spoil, diba? Because this is talking about katong gang recruitment. Ang ingon sa verse 10, unsa ingon, my son, if sinners entice thee, consent thou not. Ang mahitabo manggudana, mang-recruit na sila. Kabalo mo kinsay gina-recruit sa mga gang sa una? The simple and the youth. Tungod kay mga simple, di pa man ka-decide, dali ra na sila maagda sa mga gang. Ang mga youth, tungod kay muhawat naman na sila sa puder sa ilahang amahan, kailangan nila na og kaning pagkakitaan, so they need money to earn dayon. Dali ra kay na sila mabitik dayon sa mga gang. Paspas ra na sila maka-join. Unsay kuan nila, unsay pag-aghat, come, we will find precious substance, we will share it, we will fill our house with it. Ang mga youth pod, leaving parental protection, they want to decide on their own, they want to have kaning stable nga provision, ana sila, come, join us, you can get what you need. Now why is this a struggle? Sama sa kuwang ingon ganina, the one who calls us is not just wisdom, but also temptation. Unsay kalahian sa duha, based sa kaniya ato ang makita. Well, wisdom tells us to endure.
Wisdom tells us to go through the process. Wisdom tells us to wait. Pero unsay ingon sa temptation? For temptation, ana siya, it will be quick. It will be given right away. It will be good. Lahi-lahi nga proseso. And somehow, matempt yun ka, kaya lagi paspas lang, and then makuha dayon nimo, and then haaday ang pag-asenso. So the simple, who can't decide, is tempted by the promise. And then the youth who are decisive is pressured by it. Pressured. Pero ang wisdom, what did wisdom tell them? Consent thou not. Say no to temptation. Don't indulge in it. Don't try it. Nga naman, why is wisdom telling us not to try, not to be enticed? What's in it for the foolish? Verse 16 to 18. For their feet run to evil. Mao niyang mahitabo sa ilaha di ay sa mga foolish nga naga-entice. For their feet run to evil and make haste to shed blood. Surely in vain the net is spread in the sight of any bird, and they lay it for their own blood, they lurk privily for their own lives. Usahay kaning mga gang, iladon nini sa community. Unfortunately, the same sa tuang sitwasyon karon, dili gidayon ni sila madakpan-dakpan sa mga kapulisan o sa mga kasundaluan during this time. Pero kabalo mo say nakalahi during ani, ang tibuok komunidad nakabalo kinsa ang mga membro sa gang. So say mahitabo, once mabalaan nga kaning gang ninyo maoy nangawat sa katunga merchant, ang family sa merchant nga namatay o gikawatan, magsabot na sila nga mubalos sa gang hangtod magkamatayan, maghutdanay na sila. So the family of the victim will hunt the gang for revenge. So ang ilahang pagkadautan, eventually it will chase them. Maliban nga bukdon sila sa panggamhanan, bukdon sila sa pamilya sa biktima. And dili lang kana, if ever dili na mahitabo tungod sa greediness, unsa naman, uy, daghan naman kay sila spoil, then huna-huna sa isa, ug maakuan ning tanan, madato gyud ko, sumutraidor dayon sa isa, or pati na isa, eventually silang tanan mag-unay. So it is never good to be with the foolish. Kaya nga naman, those who do foolish decisions, sama sa nakita nato sa 16 to 18, it doesn't just affect you, although it is really self-destructive, but then it doesn't just affect you, it affects you, your family, the family of your victims, of course, ang imuhang relasyon sa Ginoo, it will affect every single one. Regardless if dayag na or tinago, it will really affect someone. Naagay apektado ani. They are very violent, and the seed of violence will always bear fruit of violence. Nganong hilig tago ang mga kriminal. Kay maliban sa ginagukod sila sa balaod, ginagukod pod sila ni kinsa sa ilang harapong kapwa ang mga kriminal. Di ba? Just same manner. Pastor, Kristohanan man mi pastor, nganong nadala man gihapon sa kalibutan akong mga anak. Ngano man pastor nga permi man mi nagasimba nganong na-entice man gyud gihapon sa temptation ng akong anak. Verse 8 to verse 9. My son, hear the instruction of thy father, and forsake not the law of thy mother. For they shall be an ornament of grace unto thy head, and chains about thy neck. Duha ka kamatuoran din ha. During sa early Israel, during this time sa Israel, the father and the mother is expected to teach their children. And then their children is expected to listen to their parents. So pastor, nganong na-entice man gyud sa kalibutan ng ako ang anak, duha ra gyud na. Either wala sila gitudluan or wala sila naminaw. Something we need to understand, dili lang ni para sa Israel, it's the same sa tuwa karon. Teaching should not begin here in the church. Should start at your home. Ang inyuhang mga anak should hear about God
dili dinhi magsugod kung dili sa inyong balay. Discipline should start at home, not here. Wisdom should be taught first at home, not here. It should be seen first through the lives of your parents, ug dili sa mga pastors. It should be heard first from your mouth, ug dili sa sermon. First should be at home, not here. Ang purpose namo is to supplement, to equip, to train. Pero dili mo responsibilidad ang inyong mga anak. Every parents nga naa dinhi, amahan, inahan, you are accountable sa growth sa inyong mga anak. You are accountable sa shape nga kung unsay padulngan sa inyong anak. You are accountable sa spiritual life sa inyong mga anak. Pastor, naning kamot naman ko, gitudluan naman ako silang taman. It's not your fault anymore. Children should listen to the parents. But then parents should prove the words with actions. Nganong usay dili maminaw ang anak sa ginikanan? Ngano man? Kay dili man makita. Si Papa manggani pala hubog niya, badlong-badlong sa kuha di ko eh. Si Papa manggani dagdag kay kabit, ako pod. Si Mama manggani chismosa, ako pod. Diba? It doesn't matter if you hear it all the time. If they can't see it, lisod sundon. Lisod tumanon. Children should listen to the parents, and parents should prove it with actions. Amen. The simple, balik ta, they need wisdom to avoid temptation. And then the youth, they need wisdom for obedience. And then the wise, they need to pass down this wisdom for the next generation not to fall into temptation. Amen. Pastor, what if dili gyud matuman ang wisdom? What if adto gid siya sa foolishness? What if dito gid siya sa evil? What will happen man, Pastor? What if I will totally reject wisdom? What if I don't live accordingly sa covenant nako sa Dios? Verse 20 to verse 21, dinhi gi-personify si wisdom, gibigyan og buhay si wisdom. Unsa ingon? Wisdom cried without. She uttered her voice in the streets. She cried in the chief place of concourse. In the openings of the gates. In the city she uttered her words, saying, unsay giun sa pag-personify si wisdom dinhi as a public preacher. Wisdom was personified as a public preacher nga unsa kanunay nagahilak naa didto sa public places, naa didto sa gates, the place for judgment, teaching and discourse. And then dito nagastay ang mga tao unsa, the simple, the youth, the wise, and also the fools. Wisdom cried, naghilak, nagsangyaw, nagtudlo, nagbadlong. And then dito sa unahan unsay makita ninyo? Si wisdom ana siya, I have called. You refused. You ignored. You did not listen. In verse 22, unsa ingon niya, how long you simple ones will love simplicity, and the scorners delight in their scorning, and the fools hate knowledge. And then pag-abot sa 24, because I have called, and you have refused. I have stretched out a hand, and no man regarded. I have set a note all my counsel, and none of my reproof. Unsay mahitabo if walay musunod kang wisdom. I also will laugh at your calamity. I will mock when your fear cometh. When your fear cometh as desolation, and your destruction cometh as whirlwind, when distress and anguish cometh upon you, unsa nang mahitabo, pag naa na sa katilingban, then shall they call upon me, wisdom. But wisdom will not answer. They shall seek me early, but they shall not find me. Ulahin na ang tanan. Ulahin na. Ana si wisdom, I've been crying here all day long. Pag abot sa katalagman, diha pa mutawag sa kuha, wala na. Ulahin na. Ulahin na. Pastor, isn't that too cruel? No, it's not cruelty. It's divine justice. It's the righteous response from all the foolishness na wala na undang. There are two voices that calls us, the voice of wisdom and the voice of foolishness. You can't have both. Dili.
The simple needs to choose wisdom. The youth needs to choose wisdom. The youth needs to be shaped by wisdom. And the wise needs to continually grow in wisdom. Now, so far, ang na-highlight nato din ni duha. The simple and the youth. The simple who can't decide and the youth who are decisive. How about katong mga wise pastor? Ni anak man si Solomon nga kailangan pud sa wise ang wisdom. It's not really mentioned here. Or dili pa siya klaro dinhi. Kabalo mo asa na makita? Dito pas unahan yun. Sa unahan, dili sa Proverbs, kundi sa unahan sa kinabuhi ni Solomon. Wala kaayo ang wise dinhi. Pero what if they will stop learning or getting wisdom? Well, sama sa kuwang ingon, later ani, sa kinabuhi of this very writer, dito to makita. Solomon was wise. The wisest man. Ito ang ginatawag. Pero, he stopped becoming wise. He did. Og dili kalit. Was gradual. If you have your Bibles, you can open it in Deuteronomy chapter 17. There, you will see the promise of God, or not the promise, but the instructions of God. Dili lamang sa mga propeta, but labaw sa tanan sa mga musunod nga hari sa Israel. Deuteronomy chapter 17. Na instructions gihatag didto ang Ginoo sa kung unsay angay ug mga dili angay himuon sa hari. In verse 14, ana siya, I will set a king over me. Then verse 15, thou shalt in any wise set him king over thee. Himo siyang hari. It should not be a stranger, it should be an Israelite. Verse 16, unsay ingon, ang hari daw, he shall not multiply horses to himself, nor cause the people to return to Egypt, to the end that he should multiply horses. For as much as the Lord hath said unto you, he shall henceforth return no more that way. Unang-una, walay military strength dapat nga gikan sa pagan nations. Dili mag-import og kabayo, especially gikan sa Egypt. And verse 17, unsay ingon, neither shall he multiply wives to himself, that his heart turn not away. Ikaduha unsa, dili dapat gamiton nga ang kaning koneksyon nga mudaghan nimo ang asawa for the sake of peace sa surrounding pagan nations. Mao tay ikaduha. And then ikatulo unsa, he shall not unsa greatly multiply to himself silver and gold. Dili dapat siya greedy. Unsay purpose dapat niya naa dinhi sa unahan? He should be teaching his people the ways of the Lord. Dinhi na, Solomon stopped becoming wise. Bulumon siya ang gihimo. He went to Egypt, nag-purchase og mga kabayo para gamiton sa iyang mga sundalo. And not just that, ngano na 700 wives and na 300 concubines si Solomon for the sake of peace. Iyahang giasawa ang kaninga mga babae, dili tungod kay naibog siya sa ila. Iyahato silang giasawa kay para unsa? Kay para ang prinsesa sa Assyria, ang prinsesa sa Egypt, ang prinsesa sa Syrophoenicia, kanatanan nga mga prinsesa na anay koneksyon. So kani nga mga nasod, dili pwede mo atake sa Israel kay naa may representative ang ilahang nasod. He compromised. Kay para unsa? For the sake of peace. Anang Ginoo ayaw. Unsay gihimo ni Solomon, iharap kong gihimo. Then ikatulo, blumo unsa ka greedy si Solomon, iyahang gisugo ang iyahang mga katawhan, muadto sa nakadaghan-daghan nga mga nasod to acquire gold and silver. And during the time of Solomon, kabalo mo unsay nahitabo sa silver, it became common. Nahimong sinsilyo. Ing anak kadaghan ang bulawan ni Solomon during that time to the point nga ang silver pwede ra nimong ilabay. Pwede nimong itaksi ang silver. Solomon
stopped pursuing wisdom. Inaanak ko sa inyo ganina, ang isa sa mga murag cons, kumbaga, sa youth is unsa. They would wala sa kabatanunan ang kaning long-term thinking nga basig na ay long-term consequence ang sin. Well, take a look sa kinabuhi ni Solomon. Immediately after his death, unsay nahitabo? Nag-away ang iyang anak, si Rehoboam ug si Jeroboam. Wa pagi mapili sa ila. Ang isa maayo sa spiritual nga aspect pero grabe ka cruel nga ruler. Nya ang isa grabe ka maayo sa kaning pag-lead pero grabe pud ang iyang idolatry. Why mapili? And then right after the death ni Solomon, unsay nahitabo sa Israel? Natunga. Nagkaroon na og northern and southern kingdom. Dito na kang Jeroboam ang isa, naadto kang Rehoboam ang isa. So pastor, nganong maminaw man miani nga mismo si Solomon, wala man gani kasunod sa iyahang Proverbs. Nganong mutuo man miani, nga wala man gani katuman si Solomon sa iyahang sariling sulat. Ngano man? Because it's not about him. It's not about Solomon. Ang failure ni Solomon dinhi is simply pointing towards something greater than the wisest man on the planet. Matthew chapter 12 verse 42, unsay ingon dito? The queen of the south will rise up at the judgment with this generation and condemn it. For she came from the ends of the earth to hear the wisdom of Solomon. And behold, unsay ingon? Something greater than Solomon is here. Unsa maning something greater than Solomon ang anaa daw. 1 Corinthians chapter 1 verse 24. But to those whom God has called, both Jews and Greeks, Christ, the power of God and the wisdom of God. Solomon failed. He was considered the wisest man, but he failed. Does it mean dili na nato ni tumano? No. It simply means it's pointing to something greater. Unsa maning something greater? It is the wisdom of God. Who? Christ. It teaches us nga unsa we can fear God properly. We can covenantly be loyal to Him through Christ only. Because that's the problem of the Israelites. Naa sila sa covenant ever since they were so unfaithful sa covenant. And you think, hangtod karon, maubay na to ang covenant? Tungod kay we are better than Solomon? No. We're not better than the Israelites. We're not better than Solomon. We need something better than Solomon. The one who fulfilled the covenant. The one who is faithful sa covenant. The one who is greater than the wisest man on earth. Kinsa may kailangan nato, unsa may kailangan nato, we need the wisdom of God. We need Christ. Kay nga naman, Christ is the one who fulfilled it, and through Him, through our covenant sa iyaha unsa, we can also fulfill the commandment of God. Not through our obedience, but through the obedience of Christ. We need Him because He is greater than Solomon. Ang Amahan naghatag sa atuwa og covenant, not through our works, but through Christ. So pastor, how do I apply wisdom? How do I make wisdom manifest sa kuang kinabuhi? Well, if you are the simple one nga gimension dinhi, may I remind you that you are in the covenant already with Christ. You have been chosen already. So choose Him. Choose Him because you've been chosen already. Obey Him because you've been saved already. And for the youth, nga kanunay naglibog, ang mga principles, ang theology, wala pa na shape, wala pa proper nga way, unsay kailangan nimo himuon. You've been chosen in Christ already. We need to be shaped according sa mga sugo ni Kristo. Amen. We've been given a covenant already. Choose wisdom, be in it, grow in it. Christ is the wisdom of God.
And you've been chosen in Him. Yan, maglikay-likay pa ta. Maglikay-likay ka. We have the simple who can't decide, and yet they are part of the covenant. We have the youth who are decisive, and they are also part of the covenant. We have the mature who thinks nga, okay na ko, kaya na nako ni. But then they are also part of the covenant. Whatever it is, kinsa man ka dito sa tulo, it will never suffice on sa imong himuon. What we need is the one who really fulfilled that covenant, someone greater than Solomon, someone greater than the wisdom of Solomon, someone who is the wisdom of God, who is Christ. Amen. So be with Christ, be shaped in Christ, never stop growing in Christ, lest you become a fool. Amen. So unsa man dayon pastor, unsa may makuha na ko ani? How will I apply it to myself? How will I apply it to my life? Well, we already know that the fear of the Lord is the beginning of wisdom. We already know kinsa ang part sa scope ani. And we also know that once you are part sa covenant ni Kristo unsa, we also have struggles. Dili lang si Kristo ang nagatawag sa tuwa. Kanunay pong nagasitsit ang mga kagahapon nato. Kanunay nagasitsit ang atong mga ginahimo kaniadto. But then during the time nga naabot na ta sa temptation, unsay ingon sa wisdom ganina, be not entice thee not sa call sa evil. Don't. That's the time nga we can apply wisdom. Don't choose your yesterday, choose your future in Christ. Don't choose your past, choose your new nature. Don't choose the world, choose Christ. Kaya nga naman, saragay mailhanan na, if someone keeps on hearing wisdom and yet he continually rejects it, saragay pasabutana, he never understood it in the first place. He was never part of it. Proverbs 1 lays down the rest sa kaning mga Proverbs. And we will talk more, Ana. And then sa Proverbs 1 pa lang, we've seen how Solomon failed. But we've also seen that there is hope, the one greater than Solomon. Amen? Inahagyo na ako ang tanan sa pagpanindog. Father, thank you for being faithful despite of our unfaithfulness. Thank you nga Solomon failed, but Christ fulfilled what Solomon has failed to do. Thank you nga through your son's faithfulness, somehow it was counted sa amua. It was counted. We've been counted as faithful not because of our actions, but because of what Christ did. Salamat, Ana, you know. And I pray nga you will continue to teach us to be wise. I pray nga we will not be enticed by evil. I pray that we will not make foolish decisions. I pray that we will listen to your word, to your instructions. I pray that we will listen not just to our preachers, but also to our parents. I pray that we will not hear and we will not be pressured sa kung unsay tawag sa kaaway, tawag sa kalibutan. Huyang ang among lawas, Ginoo. Huyang ang among unod, huyang ang among espiritu. Mao nagahangyo kami na ikaw maghatag ug kusog kanamo sa pagbalibad niining tanan. I pray nga kung naaman kami karon sa pagpakasala, Lord, may you give us grief.
May you make our hearts mourn. If na temptation nga amo ara pong kinakalingawan, I pray, Lord, nga you will break our hearts. May you redirect us to the path of wisdom. May you guide us, Lord, once more. Kung mahimo, biraha kami, Ginoo, balik nga na sa imuhang presensya. If na ay mga sala nga dili namo mabuhi-buhian, Lord, may you shatter our soul. Make us see how foolish it is nga amo apang ginakuptan ang kaninga mga butang. And help us see, Father, may you open our hearts, may you open our minds, and make us see kung unsa o Dios ka kabililhon ang imuhang gihatag kanamo. How valuable it is, Lord. It is way, way more valuable than silver and gold. I pray that we may see the glory of your wisdom through Christ. And I pray, Lord, nga dili matabunan sa amo ang kailibgon ang mga maayong butang nga imuhang gihatag kanamo pinaagi sa imuhang bugtong anak. Make us wise. Make us wise, Father. In Jesus' name, amen. Atong palagpakan atong buhay nga Diyos. Pangilipod ang tanan. Okay, and bawal na sila Pastor Jonah for the pastor's line and for the announcements and some birthday greetings. Later on, sharing time. Okay, para sa itong pastor's time, kapit na ang atong conference karon ng Friday. Pila na lang katulog? Pila na lang katulog? Para panulog sa conference. 5 na lang katulog. 5 na lang katulog, conference na. So, gusto akong tanang mga members na asa to ang conference. Katong mga estudyante na may klase, tagay ko sa number sino teacher kaya ako istoryan na i-excuse ko. Okay? Sa inyong klase. Okay na to mga humana ang school year. Ito wala pa. Tagay ko number sino teacher kaya ako mo istoryan nila na i-excuse mo. Sa mga naitrabaho, pag-leave na mo. Mag-leave mo, file na mo leave notice or notice of leave para ma-excuse mo karong Friday. Kung mag-listen mo, nagay kong number sa inyo ang boss, kaya ako mo istorya sa inyong boss na kanang i-excuse mo sa inyong trabaho. Tanan ka dapat na ay ato ang mga kauban sa itong mga extension, gikan paspasi, gikan paslate, mga nihi, ito pa ka, anarag Lapaw. Okay? So, di pa pwede makapunta na pwede maulaw. Okay, kita nga nara diri, wala na hinuon. Okay, so, conference, hinod kayong topic, lima ka speakers, ang muanhi para magtulo sa tuas sa mga lain angulo sa Trinity. One God in 3 persons. Dili 3 gods and 3 persons, one God, 3 persons. Dili po one God, 1 person. One God, 3 persons. Okay, and explore na, palalumod pa yun na, kay grabe kayo. I know the impact of this will be madipin ang inyong pag-honor sa Ginoo, madipin ang inyong pag-love ang inyong God who is beyond human comprehension, pero worthy of our worship. Sa ito ang pag-obey. Na ay registration 150. Asa to si Pastor Paul, kisa ang mo kolekta sa registration sa conference? If na-check din itong link na i-send, you can send your registration dito sa link na QR dito, you can send it. But if you choose nga sa day of
conference na magbutan ng booth din na sa gawas, you can also give your registration. Okay, pwede po, no? Sa day sa conference, 150. Actually, ang in charge sa registration o udawat sa inyong payment on-site si Brother JR. Brother JR, na kayo gusto nga i-inform sa ato ang mga sa ato ang mga attendees. Okay? Pwede ba ang mga guests o mga friends, mga visitors, pwede kaayo open to everyone na gusto? Brother JR. Okay, good morning. Despite sa or besides sa online registration, magigubang na dili naka-register online or basi mo Gcash, kunya mo provide me hard form. So kung anybody na gusto mo register, among i-entertain or atwa lang si Gigay. Gihapon. Kunya, ang purpose na is to avoid ang congestion during the registration. Avoid Ang congestion. Pagkabot sa traffic congestion ito tapok dito mga yes, no? So, kato mga dili maka-register online, pwede yun niya. Pwede po niya. Yes. Pwede po on the day. Pwede pa on the day. So, on the day, yan pa naman yatag tong mas dali naman good pag naka-register na ka, iko na naman yatag tong Yeah. sa tong materials. Okay, sige. Thank you kay Brother siya mo lang in charge na ang registration table. So siya ang down sa payment, mahatag handouts, mga tokens, and so forth. Now, kailangan ako lang experience si Honey as to how she can prepare the food masking on the day pa uban mamayad. No? So we'll just talk this with our treasurer. Okay, and then pagka Sunday is the big day, ato ang 32nd anniversary, church anniversary. So open sa tanan, members of mga friends nato, mga bisita, karong Sunday na ang atong anniversary. I suggest kay ang atong presentation of songs pagkahapon is by small groups man. I suggest small group leaders suspend lang sa ato ang lesson and maybe you can spend the time practicing, no? Practicing your songs karon na week because karon lang bayan Sunday ang atong ang anniversary. By small group naman ang presentation. Of course, ang mga missions we also have their presentation. Okay, so wala lang sa siguro tayo lesson this week. Kay devote na to na sa inyong practices. Sa inyong mga practices. And again, na-announce ko sa GC nato na karon ang deadline sa to ang food contribution which is for the kids 10 years old pababa 170 and the rest 11 years old patas 350 for the because we will do cater para tanan yun maka-focus sa pagsimba and then we'll just hire someone to prepare and serve the food for us and that's 350. Si Sister Lorna nag-remind sa platform na need na kamay ba nato how many so that kabulupot ang atong caterer how much or kung saan kada po ang ilang i-prepare ipamalingki. So akong si Gigay nasa information ko na gusto ihatag in regards to your food contribution. Sige. Good morning everyone. Kanang para sa registration nato ang payment pwede cash and then pwede po Gcash or bank transfer. So nag-design na nako ang Gcash QR code and number nako sa GC sa Davao para pwede mo dito mag-send but mamalihog lang po kay need man daw na names kailangan og names sa tanan member kung kisa ang mag-register kailangan mo lista so mamalihog lang po pag mag-pay na mo tapos naa ang amount for example tulong mo ka po paka-apply na ako sa inyong names. So, thank you. Members and guests. Sige. Papel na lang po sa names. Okay. So katong gusto mo bayad today, doon na lang si Gigay kay nara siya diri available for all of you to give your contribution. Duhani sila gaya na si Kuan Alexa. Kay absent siya pero ikaw na lang sa maybe you can assign someone to assist you also, no? Okay, guys, thank you kayo yun. Okay, so muna po gusto na i-announce and
kining and then of course I would like everybody to be here no sa to ang anniversary po karong Sunday, no? And then conference karong Friday. Okay, so that's it lang for now. Kaya mo ko yung tuha nga mo una nga mo abot and make everybody feel welcome, no? Especially ato mga pastors, lagi mga lugar sa mga members sa lagi ng mga lugar will be coming. And I really like to express a great appreciation to Brother Richard for arranging their wonderful na puyan na ay swimming pool, na ay air condition ang mga rooms, and then grabe kayo, nindot kayo dito dapit sa donor ko sa ilang balay, dito na to i-house, i-accommodate na to mga kaisulan from different places of sa tuwang bansa, sa tuwang country. From Luzon, Visayas, Mindanao. But Richard, thank you so much for arranging a very comfortable place for them to stay, and also sa ilahang food. No? I express appreciation for that. Okay, so all sa ako announcement for now, and Pastor Paul, basin na po yan. Actually, so far, wala naman. And then, this week, naatay mga igsuon na celebrate sila ang birthdays, si Irish o si Gary. Nawa sila? Wala, no? Wala. Happy birthday din nyo. So, ayun. Masa pa ba? Wala na pala yung ano? Yeah, sharing. So far, wala naman. And then also, karong Thursday, Mubiyahe natin sa Exxon, mubiyahe sa halayok nga dapit. Taon na ito siya makauban, hindi na siya makauban sa ato ang conference of anniversary. We have si Sister Ruth, na mo travel, padulong sa New Zealand. Ato ngayon si Sister Ruth niya din we will be praying for her para sa iyang safe na travel. So far, wala na, Pastor, no? Wala na. Sige. Wala pa naman perino? Wala pa. Sige daw. Wala daw. Mga brothers and sisters, remind lang po, night, 2 ka boxes of phone for the tithes. And then isa ka basket para sa mission na to. And may 2 ka box ito likod sa my door para sa building and revelation. So, later on, closing prayer ni Brother Samuel. So, mga ligog tindugan tanan para sa atong tithes and offering. Puso ay nalalaw, manawi
Ako labing alam doon, nigugmaw nga Diyos, Diyos nga walay katapusan. Kanimo o amahan nga langit no, nagapasalamat kami dako kanimo. Sa imong pagdala kanamo dili nga dapit. Sa imong dakong kaluoy sa matapusa kanamo. Amahan nga langit no, nalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Nagapasalamat ako kanimo o Diyos sa tunga kadako sa pinasingkasing na pagpasalamat kanimo tungod sa imong mga pahamangno gani kanako. Sa makausa pa Ginoo imong ipahamangnuan about sa wisdom sa kaalam Ginoo imong ipadayag kanamo amahan nga langit ngani ang pagkahadlok lang gayon ha sa Diyos mao ang sinugdanan sa kaalam. Apalo Diyos among kinabuhi dautan among gikan pas sa taguangkan sa among ginaham kami makasasala man o Ginoo o sa diha kami mga tao matao na kami nagasugod ng Diyos sa among pagpapasala Ginoo. O kung aduna may mga pulo nga gikan sa Ginoo, dili kasabtan tungod lagi kay kami dautan ang kanunay namo nga ginahimo mao man ang kaalam nga amo lang nakita sumala sa among kaugalingon, sumala sa among matanaw. Dili manong baling sa imong pulo. Yang imong pulo gani ingon nga ang ikaw nagalantaw man gikan sa langit anhis sa yuta. Walay nangita kanimo, walay nakasabot, walay nagbuhat ng mahal. Ang kaalam nga among kanunay nga ginahimo, kaalam nga gikan sa kalibutan. Pasalamat Ginoo. Salamat o Diyos kay ikaw naghatag kanamo Ginoo sa grasya. Grasya lang yun, naging kami, nakahimo kami na makaila diha kanimo. Grasya lang yun, Diyos, nga diin kami makadungog sa imuhang pulo, sa imong pagtawag, amahan nga nagito. Kaya ang amo mang kasing-kasing mo imuhang iusap. Ang amo mang matakusak kasing-kasing nga batuon, imo mang ibuha o gianlidaan mo usap ka kasing-kasing nga diin usap kunod ka kasing-kasing nga dali kang kasabot gawas paliana. Pagkuli mo ang among espiritu kung imo pagayon ibutang espiritu aron diin kami makasunod sa imong mga kabalaoran. Aron kami Ginoo makahimo sa pagkadungog sa imong pulong, aron kami makasabot amahan. Salamat gid Dios kay nga bisan pumangkani Ginoo nga kami ana-ana gayo diha ni anang bahina nga ikaw nagpili na gayon kanamo. Pasig hapon nagmasuki na gihapon. Ginailog sa kalibutan ang amuang mga among pagpamati, among pagpananaw. Mao na makaingon yun po amahan nga langit nun nga tungod lang yun sa imong grasya. Nga sa diha kami magalakaw, maginabuhi diha sa pagtuo Ginoo. Na among gihapoy nagapanguhit, anaay mong kalibutan ng butang nga nakapawala sa amo ang alagad diha kanimo, pagsimba diha kanimo. Kung dili pa tungod sa grasya,
kung dili patungod sa imong dakong kaluoy, kung dili patungod sa imong gugma, amahan nga langit nun, asa ka kami Ginoo. Oo nga salamat kayo kay kami nagahimo sa pagpadayon sa amo ang pagbuhat Ginoo. Gumikan kini kay ang imong grasya gyud. Diha sa grasya kami nakaangkon ra gyud o kusog nakaangkon kami nga kami makahimo sa padayon sa pagpakiguban diha kanimo amahan nga Ginoo. Lord, salamat gyud kayo. Salamat ko sa ako Ginoo. Isan pa man Diyos sa mga tayo sa okay. Now to Diyos ng ikaw magapanalangin. Ako mga pagampo Diyos, magta ikaw magpadayon sa imuhang pagbubo sa grasya Ginoo aron kami sa mga padayon ngayon sa pangalaga niya kanino. Ako mga pagampo nga ikaw mga bubo sa panalangin, ikan ngayon sa mga hamtong ubos na ito sa mga kabataan nino. Aron o Diyos makita sa mga kabataan kung giunsa sa mga hamtong sa pagpangalaga niya kanino. Salamat kayo Ginoo. Nag-appreciate ko sa malabot Ginoo na mo anniversary o kini mo ang Bible Conference. Akip na sa mo ang Family Day na to Diyos na ang tanang mga membro mga attender sa gusto ng mga apil. Hinaw to Diyos na kaming tanan makahimo sa pag-apil niini nga maong Bible Conference. Panalangin niyo tapos. Now to Diyos na ikaw magdadalagay ka ng kay dako kaayo kini nga mga pagtulon ang angay na mo nga mahibalawan. Angay na mo nga dungo Ginoo. Mo ang wisdom angay na sab namo kung mabati mahal panalangin ni Ginoo matapos panalangin ni bisan pa ang mga misyon sa ikan dito sa Manila at to down to Visayas Manisa Mindanao mahal nga lagi ito akong in-trust kanimo. Salamat Ginoo ni kong mga pag-ampo. Salamat din kanimo. Ni tanan ang misalig lagi sa ngalan ni Jesus. May I request of you to come forward as we lay our hands on you as we pray for your safe travel to New Zealand until we meet you when you come back. Heavenly Father, we come before you right now to lay our hands over our dear sister Ate Ruth, to ask, Lord God, for your protection sa iyang libro travel. On Thursday, from this place to New Zealand, and maybe kung na stop over, Heavenly Father, please, Lord God, we pray that may your presence be with her always, every second, every minute, until, Lord God, we will meet her again sa iyang pagbalik someday. Father, we rejoice with her for this wonderful opportunity to visit this wonderful country, Lord God, and to be with her family, Lord, dito nga nagstay. We pray, O God, na ikaw, Ginoo, enable siya, Father, to enjoy the place there and also to bond with her family dito, Lord, and to also share your word, your words of wisdom sa iyang pamilya dito, Lord God, and be a blessing sa iyang pamilya dito, Father. Thank you so much for that. We will miss her, Lord God, but we know, Father, she is in good hands because you will keep her and secure her
and that she will be always the palm of your hand. Kaya anak niyo siya, Lord God, as you have been faithful and good to all your children, Lord, we thank you, Heavenly Father, for that. Thank you so much. And Lord, may you always be with her, Lord God, until Father saya pagbalik. And this I pray in Jesus' name. Now unto him that is able to keep you from falling, to present you faultless before the presence of his glory and exceeding joy, to the only wise God, our Savior, be glory and majesty, dominion and power, both now and forever. Joyful amen. God bless you afternoon. Have a safe and wonderful day.